skoków, stop, klawiaturu, stop, a teraz niech się odbije i niech frunie, już coraz większy, coraz dalej, leci jeszcze Adam Małysz, kapitalny skok, kapitalny, pobudził niedźwiedzia Adam Małysz tym skokiem, fantastyczny skok naszego zawodnika, niedźwiedzie zaczynają ryczeć, budzą się, wychodzą ze swoich gabr, a on fantastycznie, 137 metrów, geniusz skoków narciarskich, kapitalny skok, jakby tłumimowe radio ptaki zaczynają śpiewać, Adaś, daś, leciał i 137 metrów skoczył nasz reprezentant. Uspokójmy jednak emocje, na pewno pomaga im prowadzenie w konkursie, jak on tam pracował, jak on sterował, jak Boeing albo Airbus i wreszcie lądował, jak jastrząb na zwierzynę, tak on na te 137 metrów, to on zaatakował tę odległość i to on ją zdobył. Noty za styl 19 punktów. Kanadyjczyk także 19. No chwila oddechu. Adam Małysz na miejscu pierwszym. 138,1 punktu. Zdecydowane prowadzenie. Za chwilę znów będziemy na olimpijskiej skoczni.